كيفاش ندير سبور وانا روعه كندير سبور داك سي لا فيريتي دونك اون بو دير كو الا كنت معكازه وداكشي نقول راه انني شويه روعه. Ça m'arrive une ça de temps en temps, mec. Bien sûr. Ça arrive à tout le monde, je pense. C'est pas... إلا خرجتوا لبرا كتفاداو بحال دابا داك لو مانك دوكسيجين اللي كيكون ملي كتريني في الدار حيت effectivement في الأول كنبداو في الدار un petit peu tranquille. Puis au fur et à mesure on commence à évoluer. Donc le fait d'évoluer ça demande encore plus d'oxygène وهي في الحقيقة راحة الكوكوط des fois كتخنق. Et surtout il y a tellement d'espace et de choses à utiliser à l'extérieur. Pour faire par exemple un étirement simple, tu peux utiliser un arbre, tu peux utiliser حجرات exactement تشديها. Oui, تخدمي بها البيسيبس ديري بها لي سكوات تطلعي على الفوق تخدمي بها les deltoïdes. Enfin il y a énormément de possibilités. En tout cas ce qui est bien avec le sport c'est ça, c'est que tu es sans limite. السر ديالي انا باش نكونوا باهيه tous les jours هي peut-être فوق ما نعوضوا نبقاو في الدار pour tuer un peu la routine نخرجوا dehors. والعزيمه. Exactement. ونوريكم un petit peu les secrets ديالي. يلا نمشيو ونوليو دي حركات. Donc alors ce qu'on va faire c'est que اول حاجه غادي نعلمكم بدا التسخينات هما الاولين لان سي تري امبورطون. اي واحد خصو بدا في التسخينات قبل ما يبدا السبور ديالو باش تكون عنده une meilleure amplitude ديال لي موفمون ديالو يكونوا les muscles échauffés pour ne pas se blesser. Et pour moi en plus c'est important de faire des étirements dynamiques بحال هكا avant de commencer la séance. Alors on va commencer par les étirements articulaires. Dria vraiment داكشي rapide. Les chevilles extérieures. نقدر ندير هذا فوالا الي لداخل هكا دوري مزيان ديري دي روتاسيون دو 360 degrés sinon ça marche pas. L'autre côté اجي حدايا علاش هربانه مني اجي هربانه مني تشافي خايفه صوفيا من وي الي دابا ها لي جونو يلا روتاسيون هلوي وقف باغي petite rotation petite فهمتي بون انا كنسهل عليكم اليوم نورمالمون هادشي راه فيه شي 1 مينوت ولينا دابا في 30 secondes 20 secondes 10 secondes غنديرو دونك 30 secondes d'activité 10 à 15 secondes de repos entre chaque mouvement. On va faire 3 mouvements et on va répéter tout ça 3 fois كلشي ب3. Premier mouvement jumping jack ولكن غنديرو à moitié. كاين اللي كيكون عنده مشاكل هنايا دونك انايا بور ريزومي هادشي باش كلشي يقدر يدير بحالنا غادي نديرو مواتشي ترافاي دونك هنا اوكي ويلا بغيتو كاع فوالا اوب 1 ناري على سبور شحال ساهل عرفتي انا شحال صافحه نورمالمون كريمه دوفون كوتي يلا سير يلا كوت دوفون كوتي فوالا vas-y 3 2 et 1 ملي كدير ان موفمون كتانسبيري à l'effort et كتاكسبيري دابا ça doit être un rythme فهمتي et tu expires دابا tu fais une flexion هكا tu inspires tu reviens tu expires la planche ok la planche de surf plancha انتصلح ok donc le but de la planche شنو هو travailler les abdos et d'autres mouvements bien sûr en parallèle parce que je vais faire un combo اللي غادي نخدموا فيه d'autres muscles la main l'épaule parallèle ou alors la main et l'épaule perpendiculaires au sol فهمتي donc on y va نهبطوا يلا ناري حرام عليك روعه من فوق انا صوفيا العضلات غادي نشد معاها بون الوغ لو كومبو شنو هو غادي نحط يدي هنا غادي ندخل ان جونو بواترين رجع للور جونو بواترين رجع للور j'ouvre 2 fois 1 2 يلا ça fait c'est bon 30 secondes let's go 1 2 3 4 1 2 3 4 et ben voilà الا بغيتو تعطيو شويه ديال الجهد اكثر من هادشي باسكو انايا جو بوكو بلو لوان من بعد ملي كنسالي يا اما كنبقى اون بلونش كنعطيها واحد 20 سكوند عاوتاني يا اما كنهبط على لي كود ديالي وكنبقى اوكي Donc le troisième mouvement et le dernier mouvement راني ظريفه معكم اليوم خدمنا un côté cardio دابا غنخدموا les jambes ou pour éviter de faire les squats normaux comme ça parce que tout le monde maintenant fait des squats et en plus c'est très difficile de les faire la plupart des gens se gourent un peu mais on verra ça dans une autre session باش نكونوا efficace on va faire des lunges donc on va faire travailler jambe par jambe très important très important البنات s'il vous plaît la géométrie
C'est très important. Il y a la géométrie, les mouvements. Donc, le lunge, أنا هكا عندي هادي راه ماشي مورا هادي راه شاده هنايا un peu sur le côté. Et quand je descends, je fais un angle droit. فهمتي عندي un 90 degrés. Hop, j'envoie extension derrière. J'avance, je marche, je fais la même chose. OK, on y va. نديرو un cercle. Hop, ما ننساش l'angle de 90 degrés عفاكم. C'est très important. سير نشوف انا voilà, وهذا le genou il dépasse pas la pointe des pieds. C'est très très important. Ça, c'est 3 mouvements qui sont essentiels. C'est la base du sport, du workout. Qu'est-ce que je vous ai appris? Qu'est-ce que je vous ai appris? La planche? Qu'est-ce que je vous ai appris? Amoudi. Ouais. Yalla. Et on descend. Non. La technique est La technique essentielle, هي أنني منين نهبط منين نحس بلا ريزيستانس بزاف الدراعي نعاود نطلع ماشي نبقى غاده لتحت جو ميفوندر باسكو سي سكي سباس جينيرالمون علاش يقول لك كلشي كيقول لك انا ما كنقدرش ندير لي بوش اب انا ما كنقدرش ندير لي بوش اب حيت كلشي مصدوم كلشي تروماتيزي كتمشي الاولى كتهبطي حتى لتحت كتلصقي مع الارض تو دي ما جي اريفري جامي دونك كديري انا نعطيكم ان بوش اب سامبل هانتي انا دابا نقدر نهبط حتى لتحت بحال هكا ياك ولكن اللي ما قدرش يمشي غير نص هكا حتى غادي يقدر عليهم عاد غيديرهم الي روعه الي اي با جوستومون هذا هو لو موفمون كي فو ايفيتي بور نو با ايت تروماتيزي باش ما عمرك تقول في حياتك راه ما غنديرش ليك لي بومب حيت ما تنحملهمش بون سالينا الحصه دونك 30 secondes 15 secondes de repos واللي بغى يعاود ليكزارسيس il a précisé encore plus ديال الطاقه. Tu peux monter à 40 secondes d'activité, 20 secondes de repos, puis 1 minute d'activité, 30 secondes de repos. Tu as un finisher, tu as 30 secondes d'activité, 30 secondes de repos. Bravo les filles, tabarakallah alaykoum, wallah العظيم ما يتسالكمش. كريمة, elle continue. Bravo عليك كريمة, je suis fière de toi. السر ديال الباهية ديال اليوم ديال la session de sport outdoor اشنا هو؟ Déjà, j'essaie de ne pas trop en faire. Donc نمشي بشوية عليا. ثانياً خاصكم تعرفوا بأن لو سيرفو ديالكم راه غيقول لكم أنا ما فياش ما ندير سبور هو ولا بدا لو سيرفو ديالكم غيعكسكم. حيت لا ميموار مسكولير كتقول لك انا المره اللي فاتت جي ترو سوفير دونك هاد المره جو ني با انكور انفي دو سوفرير دونك اون نيكوت با سون سيرفو. الحاجه الاخرى اللي غنطلب منكم هي انكم vous faites du bien. بحال دابا j'ai fait une grosse session de sport, je sais que je me suis dépassée. دونك السر ديالنا اشنا هو نمشي نعطي راسي الراحه ندير راسي نتهلا في راسي ندير ان مساج ولا je me prends un petit carré de chocolat noir, c'est permis. Le plus important c'est de profiter, de se faire du bien, de se faire plaisir et de ne pas se juger et نعطي جهد. C'est ça, c'est tout. Voilà, donc نتلاقاو bientôt. ما تنساوش تتابعونا في les réseaux sociaux ديال ميا, YouTube, Facebook et Instagram. Et d'ici là, on se fait un câlin collectif. Merci les filles. Merci à toi.